"Inna sholata tanha anil fahsai wal munkar." Baso awak, sesungguhnyo sumbayang atau solat bisa manjago manusia, mamaliharo diri daripado nan jahek dan yang mungkar. Fahisyah dan mungkar. Tapi kenyataan, mereka lai sumbayang ko pi baa kok jahek juo we ko. Nyo lai sumbayang tang ko pi baa kok bagunjiang juo we. Nyo lai sumbayang ko pi baa kok bazina juo we. Nyo lai sumbayang ko pi baa kok ndak muah juo mambayia utang we. Nyo lai sumbayang tang ko pi baa kok ndak bakasapoan juo e ko. Padahal nyo lai sumbayang. Tando a tu nilis, tando sumbayang ndak bermanfaat. Nyo sumbayang tu kan bakaji rukun syara'e, baru tajago awak deh. Contoh,